Naendo mwanchi omurigereria karogenderete kwegokia kubwatia mirobero yonsi chiaragire chinsa isatoto kwariganimeye manye Jumatatu. Kerenga ekeno mwanchi omurige no kwenekenga tonyere kubato kumanya kubwatira namuna bariki bahitenganya rekoba kagwateka kurubwa kiete gwikira chinga kibunechi. Kore nilitangani kegima atigataranya ore gatiari to kwariganirtie asenchira ere yobwenge. Inga getenga bono iga nechiro itu ya gisia chakiriga tonyore obokonyi ubonge kyagere gisu yaito ebintu biroko nyora kulemete una boronto bwatikitaya tubwati amaje magega yoko babachandike tasege kanigo bona bamenyi be ward ya Gesusu barokiro mogoko ko bwatikana no kwigorwa wechiro ya Gesusu. Ona ga usukweya utumunai no ya gitega saririgwa bana mbaliko gende soko bana mbaliko gende skuru abamenyi abwanene bagotumeke para ya nyanko banyonchonoria we hoteli ya wote nigo besokire na kwemurunganira okombi we pare enseme ya segeka. Kila boma serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali. Baria bakirwe no muchando bweto igane nemeye mucho Nairobi gochoko bwatokirwa kiroyo mo chiringi chiri bwikomi chinga kia serikali genderete ne miroberio yo gotoria abakenya kurwaso muchando yo. Ayo mnaenda mango mwanchi omurieto kwariganira tukumenya senchera ere yobekira no asensemo ya Facebook na bakwendera batonyora wetera Ndizi TV News Digital. Wetera YouTube na bagotobwati ya Ndizi TV News na bagwetera website ya www.ndizitv.net. Ereteriane Evelyn Osero Petro Mukeirone rokoene kya chipicha neryogi chawe keire asenchera ya bene. Lydia Mosene rokoene kya buna gochere wetera somo no bemanyiretirane ngoro kwa Josephat Hamisi. Togo kwariganira chake emanye Jumatatu chinsa isata asenchera ya bene awase abaunchoreri korwase ensemo ya Gesusu babere bagotwara omogoko neye magega yechiro ya Gesusu koigorwa iyo nonya nabo yaberege utena asegeka egento batereke yaberege kubachanda mmono Nomoyega gosona mobere nyara kwa kwariganirwa amono botenerwe county ya Kisii iseyo oburai wemsi bobo umwemsi bwe ward ya Gesusu Anthony Kirage asebo igomo yego nyara kwa bokoleta ababwatani ahagurwa se sector yo bonjere abanyara kwa bakogokera egetambukrekyo abo yokone kianga echire yo netiko kubasira so bonjere bwabo bakira litoko nigo nonya nabo babakogania wekerani wa maganyo agati abo kwewa amaburi ayara bakonye ase wekendereria nabo gokoiga chinga kichembura na tokumanyiwa no muri Keto Frida Kerubo nigo keratigare koba ekinyorio ase wadi ya Gesusu inse yoboraibwaye Anthony Ongundi magega yo kuigora bene echiro ya Gesusu aya magega yo goikirania eira sabamenyi be wadi yo abo babere baguchandika asegeka chinga kibaro kya omogoko bokonyora echire yo okwana nigo Onkundi abolia omwaziri kobali baga asogokora obonchereje litkolia Jumatatu naboigo Alamisi na koene kiabuna mbachigo kinya orogongo oru amatukaya yabo tuwabegete naro am requesting approve amatukaya litkolia Jumatatu amo litkolia Alamisi na litokale tukutware chire yito ebe active so that echire yakemo kama neronge susuwodiere na barabo bakora Jumaine na Ijumaa proposal yini manyetenga turanyonchora ngoto teriore na kibirengere bi county biro Homo director Zakari Moseni gagokera egetambukirekyo anene asene kebuna nigo uchumi enseme yo eratinye na boiga bamenyi benseme yo mbara enyorere engele yabo yakera litko school tiarenga ya ko kilomita neti ho ya bada kus no ba benyete chiduke chos ya renge very peace and bona uno to te teira ne kero go promote no ko economy no ko embawa bagna bana baga na basai Geusunero ga simba wote biomba wantu abichangira last weekend ebiombe bito batenga wekamoto aras moko rusebesa moirana ria moira sebiombe Omo MCA Michael Motume nigo agikilia ebikorwa bya barayikolenta chiburaburu ase misangerekano ase abagania kwenekia omolembe na magendero chinga kichonsi Jose yarenge bumachoge bali ngabarenge no mogoko ngaba barayi baitongurwana bali Elineta viengia
tokogenda bake kanisa twajikurwana igombuya kuna tokurwana matani twarwane kanisa na indo tigari tutararwana abagusiba minto twabekire ritari ito insebuno mugusi kale tokurangirirwo chie kanisa okoro obuya bwogosire kanisa tomanya konyorana na togojikubwata na t-shirt etokwira ninse obusoku bwaba siasa ngochere na hande mbogende nonya nabo nigo omobisa omonene asensemo yoboncheria ayenekia goikirania ali abamenyi benseme yobagania chingaki abori nkundi komoa budget kwani ya mache ekomja kwani ya mache mwapone chitaya mwapone ile andikikeru mweshibira ishego igasi yanene rinaki ekeru mweshibira kiraga wikira masakara aikiro bisiane tingwa sababu yoko yegache no watebanga kitiga buchibesa omwaziri boboncheria nigo ayenekebuna aboncheria nigo barakore oboncheria asemetinye tato batari gwakana ebango linde gokinya echireyo nanje muna wetra chingurunga ire mno mwaziri danje tingo da boemetinye da tigamba emetinye tato mutari go collect the taxi guys da collect erinde chiri moke after metinye tato tumuchiga muna na intukizi county to collect tax chituke chibe gotware gazi tuchitna jire chibamiti na taxi yakobe nonya nabo nigo nkundi alira kubwatirana no mugavana arati linda kwenekia amagendero ase wodi ya Gisusu nanche kona iliwete ngatigangore gasi na simba arati elibu binteka mwebi na bro visi mairisi ita taigo ibombo na akorote amagendero ntogendre tebule county nebinte binge mbiro oburenchera abihocha Frida Kerubo, Ndizi TV. Ndiamano muliki oito Frida Keruba soroboti urwa senchira yobo ikiranu togoska motwe nigo abamenyi kurwa sensemo ya nyanchwa imeyo mocho basongo banyareko bakwe murungani hako bwatekana ne transformer eyi ligeti kwa asekeli bagoteba nigo emete eyi gendete kwa bagotenenia transformer eyo yanyareko bayikogunda Tonyana bonigo bamochirie ababwatani kurwa se company ya KPLC ase ogotaimukie getambukiro kebwenate nonyamagega yechiro boti wakwa asibare kubwatkana ninganiyo asibatero neinere nigo erego sererio ase amagima bona nigo baruro kubore uchiase serikali ya county kubwatirana ne serikali nene osaga tiergo konya ase okugayana omuchando yo roboti urwa senchira yo wime amono muliketo Julie Kerubo abamenyi bensemo ya Mwanyagitinge gotoka nyanchwa somo chobosongo nigo baboriye kampuni y'umuriro ya KPLC kubakonya na kogorora umuchando rasensemeyo kubatekana ne transform yo erigeretie kugwa Gukwana negeta seniki Ndizi TV abamenyi abo nigo bemurunganiriye asengenje yemete yestime yo bwate transformer yagundire kuronse na nigo bawoboire konyora umuchando eiseko be transform yo yagure transforme ya mangana arachire ngaki entambe lakini ndolo jili action yende yose yagotekiwa mukaji unyanju wagetembe actually tuatwa lilo bwa bona munanja ne customer na otokora chinyanisa na otoko jatwa yenyama kurwe bucheli moto yole maiga ogundete transforme yere ire gocha igaba nambaro konyorora abana bagweta para maragoba neta ba maragoba kereta geka no lene support nere maiga support yoka yaongo kire no neze ga karora maroba ngwigure naga sauti nkari ga komo chikorwo kabwata ga ndogete ga guchura igo tole no bwo transform no ne karukura chinyi ni kugura no bwo nonya nabonigo bateba buna batemire gwa korboti gocha saba koregasi ase kampuni yo muriro kurendo muchando yutonya kogororwa ikikeirire nonya bonchoreria bakoro bonchereria nseme yo kobwera amagimabo twabatebire matuka matambe sana ebiasara no tokorra no tokoneria ma ebintoga angonyo e3 face nere rueta egaita gochimuino gocha tori twaranye pima bune unya goturumboka go chance bantu aro ya bere dangerous kiara banta bange no bagweta ande ga no mugambi agwete pale era affect ya banta bange ngocha bale karabacha go chenchi fuse to abakwanira baka chibicha bate abaire report bone toko sabaso bwango Kenya Power onyo azike baigwekererekyo iga tubuga tugukumya konene asingenje twatebiria abantu ba Kenya Power asomoto ya se transform yerensa aje gotorekebishira lakini wao mturaranga usingoje bale gotokolera bwango
bono gaki twale gusaba Kenya Power ngo batebi tole ngoja barega iga ba change fuse twabatebi iga lakini mbarateke ni reaction. Abamenya abo nigo basabire kampuni ya KPLC gukora bwango iri kubakonya transform iyo itaragwa boigo nigo babori abarai wesonania iri ringane iri ririgerigwe ase obwango. Bono twale ko basaba batokonye bona ntwa bangina tokorigeria abana torakunga itogochi abana mbatoganeti omugambi no agweta irachere bokaro rende to kana omugambi nari akare gweta nere igo ya muirananire gake tware gusaba bakore bwango batokonye ase ngenjoga iga bonde tore dangerous bono twoboira magimaito bakana bagweta mbaka chigari ngweta chirachi nyomba nchirega iga bono tware gusaba abagambi na Kenya Power twalura mararamisi guchie asinyire mutale kuwanja gake motokonya subwango ekogeraga no abantu bakogora chinyeni no abantu bakogora enyama no abantu bakogora chinswe abantu no togosone bikoro tubunanje ngosonanza abono mbwato mondo ko monene nga anytime nabora nyore gente gekuribuka igaso kwanje kwino gake abantu ba Kenya Power tokonye asobwango egekogera toroche gaiga makwena bara beta kende yonse twasabira abantu ba Kenya Power nabagambe babwaterane barorengana kibagotokonya ese meroberie no mugambi simba saiwete abakwanire batochenjerie transformer terete shita yo togosaba gaki na birero byeito abagambi motokonya onye no mugambi to diuki na mugambi to monene nere twasabire mwensi moje motokonya asengenjo totagetia abantu baito bacha gosira asengenjo yebinto bitokoro ebike bikatuombia ona abantu baebire ngana majo kabaligereti Ingo reporteria Egetaseni Kiandizi TV Eritarian Njuli Kerubo. Togotikana na roboti orua ye Julie Kerubo me county Nyamira nigo tokomajunga bamenyi abo bagutumeka epara ya Nyankoba nyonchonoria goika hoteli ya wote nigo banyarire ko baba weso kena kwemurungania asebatabire ebara hiyo nigo banyarire ko bagekombi bona gutarosi wasegeke getambe bono kurengana barabo nigo bamumochire munyakonda oyo okwego sombo muchanga kurwa sinsemecho na otana nere oye mono gusereka we pareyo asenonya na bateri na chipara chinyinga sensemeyo nigo chisaregete koirania nonya ne biasara magega nabono nigo baganirie chipare cyo chibe chikoroswa asenjire moyo kwarobia obosombi naboigo gukinya obwonchoreria muri kyo ito Paul Kapokara na nyarako bagikira na sesembe na gutwarigana robatiro kubatia abamenya baiga kurwase chinseme chiga chanyonchonori abo boigo bale anene abonchiriri ababoda boda kurwase chinseme chiga bagutumeke bare kuri chinsamo chiri chanyankoba nyanchonori goika hoteli kwa wote ingobe sokiri na kwemurunganiria obube bwe bare yo korenganamo buna bakwerera ona gaga usikweya ochomunari no ya gitega salirigwa bana mbariko gende soko bana mbariko gende skuru bono tokumetie intu tokumokia makombe tore ngani tira arenge buya kereni nti nari acha kotie tokutugorerwa otugorwa bono yabe ritimo bono yabe ritimo angombe yokogorwa abantu rokire rimwere ebago chenga oyo goso agocha kibese ngai korusya na kingo etere meteme cyamuri nchako nore ko umwana obune kire gocha runo mariabe kari gotigesi arenga gitigero igobe murunganirie ebara nene kuri chinsamo chiri chanyanchonori goika hoteli kwa wote iyo korengana mona barabwo yabage gosaligwa amono yo chakorusya muchanga saya yentukirira ebare yo kouba pare gesere mire musimi wa gitakarema abari metese nare go gweti cyombe go kiroche na jeti buye no musimi wa gechura yerimete abana nare go tirimbu gicyombe buye na kiroche lakini no ankara tamasanga ka kurumate igebwate sitenene no ene pikipiki ko nyama sanga ka koru no nyankoru nyabitase kwa gori koru sikuru ligoma igego sinywa nigo baerere enjira enibe nyinga yasirira saya nabangi babo kugendera kumya kubwatakanamo ne ebitonge bingi birase kibale kiga epare yentu agaitira matuka maega asoko ko babantu ne bimeri byeito byarusi umugondo nyamatoke twagutumbo kichimata abuya kwende pare ye ya unjuka gafura bonega no ligereridia ayo motengeli mintu pare te wete kapi nchebuno mochiama nagambire bina na ngere korosa ege kogera
abana boda boda bane bakunya kugweria abaji customer nya bangina njaki bakubarusi nyagitari keroka kwanyara batereririe bagure bono muchando monene pio tobereire no bwa mabuta nonye twakeri burigori bono biticha nja ebwe Paris etokorusia abasirika nyanchorori kobaira biticha ebone kubeteri toirane naende buna kare twagaitire ngakiria makori toende nyanko factory kuru nyanchorori togenda mabuko kato turumbuke guchiri goma tuma guchikwenda biticha bone tokosaba bangina siringi 150 litu kuri Jumapili kogende kanisa ngono bama mochiro mu MC kurasora ngore go musikenya mbega gisesa asekerenga niga agendere ko bagakombya bamenye kuratsa inseme chiga segeka na gotaigwa ebirero byabo gaki nare go gusaba utakoire nie para muna yarenge notato gakinde ire nie para ekiagere bare igo tuete tia bagaga tugisaransa ite tugaitie para tukara twachane kira matuka mange aena enguru ko yeticha diboni ko bolinga ayana are ire likuariete kara tuange fenja tingango torosa liole para omweli oye bono niko bamuganira omwemsi ojeka kurasora ngoroiga osegasegere ngane ye igasobwa ngo bunenchire ya moyoko batolia onyega toigwete aije arusia marabaya gosaro sie pareje buna tebete ngo yegare inyiwa eira ne bana yakarete ayo morai e pareje kara kwanyorete neri korie sono gwete tukabori chukura tukabeka namo ya ngakie pare ya kaba ya metukamanya ko unge pare ya one tukukare ngakie pare ko ni goyo ko ne tingo to ntomoborie ginko reporter geta senikya wanjete kya Ndizi TV kurugiga Austin Semechiga chanyanchonori yogo tokeme ya ewadi yiga yeli go meme bunga yabo gututu wa masaba inche konkoro kwa Polycarp okara Miamano mriketo Polycarp karase orobo tiororikano mraiwese Dr. William Samuel Ruto ritorare nigabagago kore taro yaye asechinsemo oimeye county ya Nairobi chirianene abantu babiri bagwakwa no muchando bwetoigo asagenderete goikoria eira yokoeneke bune serikali nechie gokonya bantabo asaritko rero nigo omurai oyu William Ruto nyarakobaga komerana amana bamenye korwa sensemo ya kia Michael na boigo sensemerio ya Madare hasanyareko baga kohenekia bune serikali negeneza kwa kwire bitambo kiro airi koheneke una nyale kwa kwena na obulendi no bokonyi ochiase aba Kenya bonsi habanyale kwa baba kwa amona makong hayakoletwa amone mbura yeto yonga gutumanyu muri Kito Vincent Onyancha. Wale walikuwa wanaishi hapa, kila boma, kila nyumba tutawapatia pesa ya kutafuta mahali ya kurent for the next 3 months wakati serikali inapanga vile mambo yenu itashughulikiwa. Numurai wense William Samuel Ruto kwa kurose county ya Nairobi maiga yoko batara bamenyi bensemo ya kia Mike wabona chumba chiabo chiko sombwa na gutagorwa kubwatekana nembure nyinge yogendrete konekigwa Ruto gukwana kurose nseme unigate biruna serikali niko yabekire chibesa chise inasogo chikwagacha chiskuru anemono chiri chanyara gukunwa ne toigo kubwatekana no sombwa na machi. Mimi nataka niwatangazie hapa Nairobi serikali tumetoa shilingi bilioni 1 ya kujenga mashule yenu upya. Tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Nairobi na kila mtoto wa sehemu zingine za Kenya wanarudi shuleni pale tutakapofungua shule wapate shule yao iko sawasawa, ndio mtoto wa Kenya asikose mahali ya kusoma. Ruto boigoni gari ira kirenka guchikoywa shilingi 10,000 asokwerigali chinyumba ekerekeria serikali agendrete kubaligira chinchira choko bakonya. Wale wote mali yenu imebomolewa hapa na hii maji, si namna hiyo? Mimi nataka niwasihi, kwa sababu wengi wenu mumetoa mali yenu kwa hiari. Mimi nataka niwahakikishia kwamba tutawapangia makao mbadala. Wale wote households 40,000 hapa Nairobi ambayo wamehamishwa kwa sababu ya safety yao, kila boma serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali. Niko chinga kia chiruta mentabuna asinyumba chabere chiko tagorwa imeye county ya Nairobi niko bono bagachwe chinyumba cheli gorelian soko sa affordable housing ochiko chaka bene wikeye elia bantu bagachwe chinyumba ase ensemeyo. Hii repair and reserve yote mahali wananchi wameondoka, sasa tutakuwa na mpango ile niliwaambia, mpango ya housing. Wiki hii peke yake
Tunatangaza ujenzi wa nyumba 20,000 ambayo itasaidia watu wa Nairobi ambao wanaishi katika vitongoji duni kama hii, ili tuhakikisha kwamba every citizen anaishi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi. Ndio tuwache wananchi wetu wasiishi katika makao kama haya ambayo yanabebwa kila wakati na mafuriko. Inaboneka menta serikali ya gore ndagire saine uchiasa bali bakunire neto igogosembure nyinga na gotebuna ondetejo gochiko chandeka kubwatekana no kunganywa kurwase chinka chiabo. Mimi nataka niwaambie hakuna mwananchi atalala njaa. Hakuna mtoto atalala njaa. Tutalete chakula ya kutosha, kila mwananchi apate chakula mpaka pale kila mtu atakuwa amejipanga na vile mambo yake yanaendesha kawaida. Kwa hivyo mimi nataka niwatangazie tumeweka pesa ya kutosha ya kununua chakula, na chakula tumenunua ya kutosha, na kila mwananchi ambaye ameathirika hapa Nairobi na Kenya mzima watapata chakula ya kutosha. Nigaro kana kwegera serikali boikera na gotebuna ne serikali ebwateliria ndali tindi gocha sabantu bahe na gotebuna mbali gochugwanchira na abantu abange kotigara bachandegete ane mono kiro muntu na chikonyoro bomenyo buja ne ndagire isaine alendwe ne serikali. Na niliwatangazia hakuna mwananchi tena atahamishwa kiholela. Tutakuwa na mpango. Mwananchi kama anaondoka hapa, tunajua anaenda kukula nini, tunajua anaenda wapi, na tutapanga vile ataishi. Mimi natangaza ya kwamba number 1, tuko na chakula ya kutosha. Number 2, tuko na mablanketi, tuko na mattress. Hakuna mwananchi atalala mahali baridi ama alale njaa vile ilikuwa inafanyika zamani. Sasa tuko na serikali mpya ambayo inajali maisha na mali ya kila mwananchi. Amuburia iga na mange ne serikali nenyara gokonya abantu bonsi azokonyara kuba ndagera nabo igo ne bintu binde kolende diborinde ndiribuna shilingi chiri 10 nchinyara gokonya omukenya obotambe elikonyara kuligira chinyumba osikuligira nyumba asega kemtenye 3 nabo igo amone ndagera. Ko reporter ya Ndizi TV litirana nchenkro kwa Vincent Onyancha. Mwana Vincent Onyancha se orobo tiororikira no mukonyi bo murayi wense Rigathi Gachagua ni garuro kuboria gochiase abagavana korwase chi county chonsi kweneki amuna babere bagwakana pending bills echochire ase bale babeta bakurobo korari gochiase serikali chi county. Chingaki echecho ni Gachagua bwiganyara ko bakweneki abuna ekigancha ekenene ya serikali ngena toka bagikubwatuka chibesa gochiase chi serikali chi county buna enchira eyemo yo gotingia magendro ayera nyara ko wikirani wase chi county We need to do more to set all eligible pending bills and process all that is considered ineligible to the satisfaction of our businessmen at both levels of government. I wish to state the commitment of this administration to timely disbursement of funds to counties. The National Treasury also cleared the equitable share to counties for November and December 2023 as resolved in the 22nd ordinary session. Despite the fiscal revenue challenges, the National Treasury has also cleared disbursement to counties up to the end of February 2024 with some already in receipt of their March allocations. As of today, 66.5% of the total allocation for the financial year has been disbursed. Excellencies, ladies and gentlemen, with the support of the National Assembly, the County Government Additional Allocation Act 2023-24 was passed and assented to by His Excellency President William Ruto. Counties are accessing and using additional funds for the benefit of our people. I urge the relevant institutions to collaborate and seek appropriate amendments to the statutes within the 2 financial years in which the exemption has been granted. Excellencies, ladies and gentlemen, as a result of our 21st IBEC resolutions to expand and include more value chains in our agricultural sector transformation agenda, my office has made significant progress in avocado and potato subsectors.
On the other hand, our dairy, coffee, and tea subsectors reforms. Ayaniga yakwa na segikaro kiemeronke kebere na isato kia Intergovernmental Budget Economic Council IBEC ase moge kareke kyabage gwikiranwa nabarai ao gati abagavana bakurawa n'umunyakiro bw'ekyombe ky'abagavana Anne Waiguru abawazire gati yabo muwazire w'oburindi baimeke dure kindiki egati abanda banke Kithure kindiki ni ganyara ko bagakwenekia buna serikali enene ntege natokobe kubwatira muri serikali ciji county buna njira yemo yoko gusuya nabo gukora omochando yogendete ko bagokoretwa amona embre nyingi yegendete ko bayigotwa kinsemo ao imeyense ya Kenya no nyarabo nigo boigo nyara ko bagakogokera ogokonyo ko nyari ko bagukubwatwa kwa hamone byombe ibi bitari bya serikali. The Ministry of Interior perspective, we continue to provide the coordination work of all national government functions at the counties, and we are working very closely with the county governments. And maybe this is a good position for me to really applaud the seamless partnerships that we have between the two levels of government. I am grateful to the international partners, the UN family and individual countries, friends of Kenya, for the very invaluable input. Humanitarian organizations, the Kenya Red Cross and others, we really appreciate also what we've been able to do. The work being done at the National Disaster Operations Center is commendable. And again, government agencies, different ministries at the national level working together and being able to communicate to the public on disaster preparedness, mitigation. Asense moya ye omo director yotenete ekyombe kelia yokoligeria lire daktari gikungu nigo anyarakoba gagoteba huna nigo embrera chikobe kwene kiwage gotwe nyinga se wike ye mohere motwe nigaro kuboria ochasaba Kenya kwene kyamunanga babare maiso chinga kichionsi elio kubeka mayimabo asarunge anene kubwatikana no muchando bwe toigo oyononya nabo berigo koira amayima yabantabanke. We expect rainfall to continue over several parts of the country in this next 7 days. Heavy rainfall events are likely to occur in some parts of the highlands east and west of the Rift Valley, the Lake Victoria Basin, and the Rift Valley during the first half of the forecast period. What we expect in the next half is that there will be reduced rainfall and not as intense. And that's what we are saying, that rainfall intensities across the country are likely to reduce during the second half of the forecast. Nigo bano mubaro bw'abantu abo basiretia magimabo ase ensemo ya maimayo ime ye county ya Nakuru ogenderete comment kana awase mubaro yoberego goika abantu 50 nomo. Akwenekia yomo county commissioner we county ya Nakuru Loiford Kibara niganyare ko bagoteba nigo ekyombe kelia gia KDF kubatira namane ekyombe kya NYS boigo kegendeta muno murobulyo bokoligia emeberende 30 yetaranyara ko bakigotoka goikira chinga kionechi. Kuna mili 30 ambayo imeripotiwa imepotea, yani hatujaipata. Pale tuko na usaidizi wa National Youth Service na KDF sababu tuliona majukumu yetu ya sisi national government and the county government will require more machines, na wale wakaja kutusaidia na kazi sasa ya kufanya search inaendelea. Kwa wakati huu watu wale walikuwa admitted walikuwa 112 na wengi wamekuwa discharged, tunabaki na 20 na
Omugavana bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja sentunda yende ngekira nabo syo bwe committee ebunge ye Senate yetende to botumeki wechibesa asekirenga yo kwiranira amabori kubatkana no botumeki bwenibo ase serikali ye county yo. Ngati ya mabolio ayo Sakaja nyarako baga koiranira neriri anyarako bakwerera esababu yanyarako baga koirera county eyo ya Nairobi gotumeka chibesa chinyikorwa sekeganja kiaye elio guakana aba wakili ni go Sakaja nyarako bakwerera ngani gabawukiri abange banyarako bakorigwa heri banyareko babakoirane gati ye nibo yanyarako bakonorerwa chinga kicha magega. Condemnation of the legal fraternity. In fact, the legal fraternity has really been helpful, for us to exercise our mandate and to deliver to the people. But there are certain cases, and the report, I'm just going through some of the interim recommendations. It highlights certain cases that are really just outliers, and those cases are really not acceptable. Yeah, and that is why in that task force I had the LSK represented. And the president of the LSK was there. In fact, even as if we refresh that team, the current president should take that position. I think the position is not an individual, but represent the fraternity. So the interest of lawyers is also looked at. There are so many cases, if you look at it, Chair, even if there's agreement from the county, sometimes some of them look like collusion, that take us to court on this matter and then we shall represent ourselves like this. Or somebody saying the bill is 1.5 billion and the county says no, that is too much, reduce it to 1.45. You've done nothing. And so in fact at some point I would really want this investigated, because these legal payments were used for a long time to just bankrupt many counties and to siphon a lot of money. Many we have contested, Senator Cherargei, and we've been awarded costs actually on many matters. Some of the lawyers have helped us save our land that was, that has been taken. If you look at like the Kamuthi issue, some of these lawyers have helped us, restore public assets. We've been able to recover so much. Nigo committee ye bunge igoro ye budget ya berege kwa kurwari baga ucha serikali kogendera gotumeka chibesa asokwena na obokonyi gochiase abananchi ababere bagwakwa n'umuchando bweto igo. Umunyakirogo bwe committee eyo ondindi nyoro nigo anyarire ko baga goteba nigo litangani banyare ko baba gotebe serikali tumeke bunenchire ye moyo kwena na libagali ne gochiasa abakenya abagendete ko baba goetera makomuni yakona alitukolera magayo kora egati yabachumba banyarako bagotarera ensemo elia ya Naivasha ase abantu banyarako bagwakwa no muchando weto igo. I want to assure them, all the governments, institutions and agencies, wale wanasaidia katika hii maneno ya maafriko na jaga ile imetupata, please muendelee mtumie pesa ya serikali hata kama haiko kwa budget. Sheria inawapea ruhusa, you can use up to 10% ya kuangalia Wakenya wakipata masida kama hii. Na hiyo maneno ikikuja bunge ya ile fedha mumetumia, I want to assure all the government institutions we are going to approve those expenditures as budget committee and as parliament. Tutumie pesa tuangalie Mwanchumu ligereria gwikira buno tokwenda umutimoko omutangane kigima imeyemanye Jumatatu chinse sato chabona batuko. Tokwirana ni goto sase sema ya kabere ya studio tumanyore Victor Sultani ubanya tumanyina raya twariganira timeye manye chigo sorry tokwirana sobwa mo tumanye gukora emanye Jumatatu chinse sato. So, ekalikuwa toko ni chenge. We realized that chichenge, chinyinge in most cases chiko formulated in the country. Akanya in most cases a of poor quality. Ekalo of poor quality. To realize maybe for better production, we must seek for the solutions. That's why Tokoroku Rega feed solutions. Because Tokoroku solutions to the farmers. Alafu na
the quality and the best quality feeds bono tukanyoranga chichenge chekaro toko oragaria ngoko eko irenga kinyinge gukina and in most cases kwanyora chichenge chinde cheka chinde so bono tokaranya ngotokora we can look for the certain formula turanyare korwa chichenge agara konye tugo yito such that chiwa chitoko university ase obolemi chiba safe in most cases abalimi abango konyora bagosaba chichenge gochaso mwancho mudigiriri bwe TV ya Ndizi TV mbiyamono asoko tochora kobekita sini kia uwanjete toma ujumbe ngayelie takuza gochase namba 15601 watia marago na gachora Ndizi TV koba egita sini kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS yeye telikona chakende Wigo na bugu wake kura yao wetera sinchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke. Nagosogiro mwancho mulgina kwaligania na inde asensemo ya nde ya emanye Jumatatu yani emanye chigosoli maigayo gosanganere Evelyn Sero na Josephat Amisi asensemo entangani eletariana Victor Sultano Bangi emanye chigosoli chinse to chake korwa segeti kia Kisii University abwa se amamnyoko a Athletics Kenya ase abanyanchoki banyise myaka 20 abwa tatense ikendie ase koligia bagali kurwanira goswa asama mnyoko yensemo ya Nationals ni kama mnyoko yo ayenegetikwa se ensemo ya South Nyanza gosara gongo rwensemo ya South Nyanza abwa se abalia babwate usebaringa barai asama mnyoko yo benyorateli bagali gochi konyanchoka ase amamnyaka yo ensemo ya Nationals. Wamekimbia vizuri kabisa, wamejipanga kumpunyo. So no hustle. Nje Peter Ngwenye, chairman ya Athletics Kenya Nyanza South. Iyo comprise Migori, Kisii na Nyamira. Lero gato abwate sport chi county to form region ya Nyanza South to kumeka nationals. To achikora iga Kisii University ikiagera gusi stadium trava available na ndega iga na imbura ya twanjire twarakore kare mburere nyinge ero twakora track and field ebye bantu bako minyoke se track abantu bakuruta implement yawa twatolera abana more than 30 bako enda Nairobi bajigo wetema ese national championships chiwe jakoba tarehe 16 mpaka tarehe 18 abana baitu twachora iga abangeni wale nse byaka 20 kiagera mono na barwete chi training camps cheito unalioga kiendege na kameresi abande kuru kianja na Migori iyo to batawanta bangi baja kusindana abana to kwenda Nairobi with a lot of talent mono SG sprints 100 meters 200 meters 300 400 meters 800 meters 1500 meters igontorno kwegena nga region yeye netwara abana baya bachukumenyekera under 20 ekere under 20 record the finals umutinyu sita kurwiri bagenda kumenyekera Kenya ari Peru na omonyakirbo wekembekyo gia Athletics Kenya Peter Ngwenya sorongorwa South Nyanza ikirakoenekia nigotokubaganiria mbia libonsi banyolire libagirio chigosoria asensemo ya Nationals kosoe asensemo ye ligi ya Kenya Premier League eti ase gosoria wali tukolia lero timu ya Tusker nigo enyorere point sato chingi nchono nyama yo konyora ekadi mbali ase keminano kiene kiwali tukolia lero igati abona nzo ya Sugar ase benyorere point sato wikia point chabo goika emeronge nena kianda point ibere choka maiga ya Police FC abo baraseri bagalia kabere chingaki abanyangongo mara emeronge bere Gor Mahia baligetie koligia abanyangongo bwabo emeronge bere neyemo barasubura ibwe ligi na point emerongo etano mo nonyana baba murabanka Shabana nigo banyiroretie korwa gose nigo banyire ko ba ase libagali ria relegation mega yo kunyora obubuye gati abona
Sofapaka maiga Brian Michira kobeba bekera egoli ya bene koenekia konyora chipointi chisatu goike chipointi 25 bono Shabana nigo erasiri bwagali 15 na nigo erigeretie goche gutigara se ligi ya KPL ase season egocha pia mchezaji na sasa ni mwalimu pembeni kwake Omori Tafi jaribu kuleta ndani cross huko Victor Hugo anaipata nafasi nao bado Sabine alikuwa anatafutwa ilikuwa ni cross nzuri yake Zakayo Omori lakini save ya kwanza mchezoni kama anatumia miguu yote matutigisi ataka kutoka nafasi kwa Christopher Raila Humphrey Mieno ababatiza na ileta ndani Andre Kalama Thomas Kakaire upige pembeni kwa Jacob Nyango hot kick na ipige Jacob kwenda kuwa kona Freddy ganacheka inuliwa cheza na kichwa bado upo juu Jacob amekuja kusaidia ulinzi Alvin Chicha anarudisha ndani Misira walikuwa wamekaa kinyonge mno tajiri amefika kwani ilikuwa bili ni pesa ngapi analipo tajiri unadui tajiri Sami Porzo anasema asante sio ya bure iletwa ndani wakajaribu kuondoa wakasema mapambano Alvin Chicha akarudisha ndani touch moja tu Brian Misira Victor Hugo ameokoa we sasa ameachia finish nzuri kweli ilipokuja kwake Misira akasema isiwe tabu unajua wanapotagia njiwa huko Omoni Anjoki Alexander Mutiso Munyao gago kere getambokero gia team Kenya kumubeka serombe yabani Anjoki barachi kuwakilisha timu ya Kenya asamanyako Paris Marathon Munyao uyo myoka chinsa ibere taika isato amo nechi sekonde 24 yemo ase chigosori chaita nigo ago kere getambokere kyo na gotabuna chinga ki bauchiko yerukia bendere yumba chiko na kingamba chiko yerania asigo semba chiko tobui absence ya Kenya. Alexander Motiso, first of all, I'm thankful to Olympics Committee and Athletics Kenya for selecting me to represent Kenya in Olympic Games. And because we have seniors, Eliud Kipchoge and others, we will be confident to do the best. So I'm thankful to be selected in Kenya team. Manchivulgeria nara ina kwalika tikoro sense moye manye chigosori kwende to chikukwanira manga sense mejo Crystal Palace inyura amo na Man United ngosori achire embogoro ya bono chitaika 15 choka korbono sebalia wale wahekezaji katika sehemu ya michezo mtajua mahali mnaweka kama ni kwa pande ya Sultan usema uko bwati abavo Evelyn na Miss Uchali moye Liverpool amo na Tottenham bago solitieri tukoligoro Liverpool kabwego soli yechi golinye ase ibere timu ya Chelsea amo na West Ham Chelsea kayaka timu ya West Ham chigoli sano sebosa ase eminono via English Premier League ngoko irani ambye muno asoko endra gusangana intwe ime yemanye Jumatatu ndatinda mbuka sense mende studio indole omugokoro ase aba fans be timu ya Chelsea. Ima Sultan ase emanye chigosori gona manya kabwango taragenda tambukwa na ngana Beto batainga waso ne bikoroto aro wacha chumu gimano nji tatarakwarigania tarakaundi tayari poteberenga karibu sana Okolibenaro Okolibenaro ametuzaya
maite kera mangana mayari we prepare for the best. All right. Kuona moko no kirero owangi no yo papa. Biora mangi kwanyara ko botomanya at least ni galenge weekend ekoreta ogosasoka ase amasio ya abatiotereria ba etimia Shabana. Petra Mogere ni aliko mbolinga kipamzo mora gukora wanaume hawapeani hugs lakini ukitoka mahali ulikuwa unajua umeto mwana kirakora matemu oroche ngandaiteti ngoira nande ngo repeatinde ono mogoko ina bora okore kende gionsi. Timu ya Shabana kijana Brian Michira kijana anajituma sana. Ametoa watu namba 16 pale. Tumetoka ile kuna kitu inaitwanga red zone. Tumetoka red zone. Uko yellow sasa. Uko yellow man. Uko yellow. Yono green zone more. Na utora evento iko lakini umeteke rore yellow. Yes. You are safe. You are safe. Right. Yeah. Mbona sana ne timu ya Sofapaka na Roma ite chigosori chia enchiri chia chega. Ingo lete chinga ki timu ya Sofapaka ya toka bego so ase league ni ganya toka bego korabia. I think there is one point at one time ya toka bego koira obunyangongo bwa ekeminano keria ya Kenya Premier League. Lakini asama tukamange amisi timu ya asama tukabwango yotatebe timu ya Tusker ya Roka nirega korkia gosoringia sana. Ase ngenjose season ya ita timu inero ya bwe gosorie iyo obunyangongo bu. Ase season ye timaidina kibago cha mono kolende batakore TL league namba 2 police babwente barende sana. So ense moya Sofapaka no nya bakorete buya ase bono ni gobara sense me ya red zone abu ase Shabana ya rule tunawatakia mema katika ligi ya NSL. Evelyn the Blues imaete weekend yago na yabete engi yake ase timu ya Chelsea. Unalishabikilia Chelsea ndio no mogoka tingo ngeneri twaikore tabando chigore isano tari gosoria sibusa 5-0 twabere no basekere rulo ngina ndi bono mtwanyo orte balia barto goikera lakini ntete ko nyari fans ba Chelsea kuna hii mambo mnasema nga asingenje mwakira bantu 5-0 mtamaliza ligi juu ya Man United. Elio giri nyinge na lilolio niliko konya torogi korange valeni bago chigo sherekia for the next 5 days umadiri tukoligoro ni tangani riare kera lituko ria ndi kategoria ya gusherekia in the next 10 minutes Evelyn na Missy Man United nebwate go sorry so in the next 2 hours tigato kwa after 2 hours Evelyn nigore na turgo chikora goli gindo momora naro korokunga Calvin Ratemo anje te gosoli sana fani ya Arsenal ngumo liginde matainga toire gochia yemono sana naro robo igo ogo sherekia timu ya Manchester United kuisema cha kiugora kwa kumanyi ondenga Missy leo ni kukesha na kuomba mpaka torore timu tupige zaidi ya Chelsea. Yemono sana abalende Chelsea congratulations Evelyn omanyete ase ekeminano bunakeria obwachi bori sana 1 2 3 4 ase egeme yemo terigosari namene hakim namna Victor Daire Manu no mete no muntu tanchetie magana football kero Manu na ase no bako gosoria uiko monta manyerere game kuiko monta manye leo kuna game as long as Man City Manchester United nere gago na Arsenal nere gago abanje terio gisana mantobaria abo banje sino chetu kwendera lakini torara riogi ono timanje terio ya because you know your position to waga riogi komenyete your position no nakura matukama ya twabere to ko position ngiara kizende turu waka riogi mono kuna ino wakerio moira ni gwense moya ino mugakirigwa abo sabari ba Kenya Power agose KPLC mokore ngane lire ro gutukubwa rero ekemwene nero by the way nanda abantu mbaro maite bako ibaji transformer nge mangana na koreta kareta ase constituency enkitia what bona ense moya bugi tafadhali timocha gocha gai gasto menyete tunataka kuona hiyo game mkiwa umetulia na ndio tumetia Missy kukwara mangana hiyo transformer na KPLC sasa mtukabwango yoto already register machiko lima sana na renestima kulima countrywide the other day
kero twari gusherekea World Press Freedom Day. Actually the country went dark for more than 4 hours. They might think, what is wrong? Wetania Victor oko twara egosundekia sese mwatika kwa bogoteva chise monchiro ahotoro chechibwate obisunte lakini rende twaje ligire ya chinse mochon sibere ebale nitkoligoro ntoligeretie kwa sese milia nyosi ni transformer yagwete osana bantu bali ni tigoro bakayikia umanyeta mangana ro vandalization yechi transformer narona gendre tati maiti kige gutoka mali ase transformer ekyo abanta bange bachitagete kigima ili wanyara kwa bakwenyorera ngeri bara mafutango tokare maite mafuta yoni kyabo kora osene chipiki bako nabe ko osene lakini kolengana ne birengere biane onye tumanyitinga ki transformer kolega sinande ninkie gotwara toko twara kerengere lyago chikoiba so bali bago chiko konye gikorugorari barusie kikere imebanye tigo nabantu babwato manyinga maige gento gitengero gerato konye bwate ligorire igo as investigating agencies ba kora investigations chabo babwante baligereri who can be a culprit asenge nchamisi tingo koibera taye yao onye timaiti konyeziba obuyabuaya onye timaiti obuyabuaya tingo jiko koibera taye yao gosebiro le bya singe nje mbwa tindi kobeka bya lakini keskuri muna oroboti orurua nyosi igoro korengana naba mibisi bagote buna transform ino nyana asebekire na beko nyarikane eiwe gose taguruge kogera asebekire nyumba nchi yange bantu mbamenyeti yange bono bantu bari nari bakonyora ari bagari giyamba indororo bamaite buna chise china bantu baraire mbako igunone some noises neli bori ndabole ine nabora nyole there is some weird thing before because akeroko install yegento asa abantu batayo nabora nyono bwate motive yogo chigokyo inainde because naroche ansense meyo actually nemeteime transform vekire meteime so maybe it could be safer nande kyombe ya KPLC ngebwente karengera ribya on where to install this kwerende garage customers chaye chinyore good service abigo kuratene ne nyara kobe ko bwato kono menye kuro sensemo yenyanchwa gake kurate bune iki achire na inwa bobisa ba Kenya Power nkimuganyera transformer ya Kerenso mayete nere go sire metenere go chiasira transformer yigikiri ya gundire ya bosire nabokoranga ikikira korekane anyway asaba menye balia ba ensemo ya nyanchwa ntore no gosemerenga ale noro gongorwa gusine transformer koigwa na system agustira country wide turatebe kuna utepetevu as a national leadership we say what is happening no unyolenga kira at least ye county kiro mochino wate chia bisi che company ya Kenya Power abuna bo bale responsible kweneke ngabara kore no survey onye bayibegete transform meteria emyake bere tatanyere ko bigweta bijana barabara utotanga emeteye transform etonyere ko condition ya yere na mine at the same time na igwete na tekereta ba menyi ba nyosia egati yebirengere bali ba etungelinga estima ke yasirira misi takorara lyo kayonga estima yachire bona tiganda agora nyore mbono muntu asoire muteigoro akaliko bichorie binte igo nabokora twara n'ichi namba chiri chia Kenya Power kora akanga estima yasirira bagotebya estima nero bamenya kegocha barigeri yose is the reason kore bibinge bigokorekana chinga kicha gutugati kera abantu barare na bata atwara re twatigire estima narare te saa 5 ngatige estima nero ndiri naboka naranyanyora estima teyo Toro chile niki solution nechi nyingi wese kobeka transformer se school maybe watch maniere na beka ranga estima ya chire tigange ndengo kia tochi moleke igaji ko moleka nyora banda buli ase ombego nyazi ko korekana litkorero rero Evelyn na Obangi twarore gatia bare bagwesokia bakogikiria echiburaburi chenyera kote tikwene kiwasorongorwa kusia again ase tundende konyora utulivu no botero banyere ko bokorekana kinitskoli goro Evelyn image ilia nyarta ko bekorokana sense media ni yaringe bosobuke gimana na sorongorwa kusi ni okire kero kire ekebe anena sobra ibwa gusi inyora ende mono aitari onsotere musangirikano oge siasorenge ono musangirikano bwe kanisa abara ibachiro rogo koro muchango komenya konyora uko truban bwa chakire kwene kwa kiro kende anto kumenya gusaba ntabaiga bago chaka kugerera umuraye kira gutenda abana inchi abaiga ningi nabo maite bakogera burukano bune yabage kwene kwa ningi utakwera umurayi ebe no ibwe kiama kya ODM ebe no osinobo mokuru mubwazimyo
Ole ngoro bomo bwa Kenya Kwanza muraiga chira setigate nene akwane muramo yuninki agokwana lakini kero konyora bino murayo tenene gokwana bwa tamangana ya gokwana bwa gosine besa ya yagende kwanyora abantu bachakire kuoga ekiongeri kero kire at the same time nanyo gotebanga kiro montaye guri bagakwane na murai nae kero kwe guri gwaga ligelinga nkyo gokwana because nabo gokwana o imukia maberera asaba abantu bainyorenga UDA na ODM nero asenge nje kero barai bakireto murandia korandia kiro monto na kirete bone kero abantu bairwa mabaga balienda na baro buchingwa na tokwana ngaki igaiga we are at a neutral ground 2017 na tambe kale bone igana magendero tokokora igaiga ni kanisa twacha ochanga chibesa talinga siasa twacha gokora gosenrege twacha kulimia gose konyokia ever Tikrizo kulia senga ne yegoro abarai balenge no na se posta soko ndo muchango yo na abarai bonsi bari kurwase obomo bwa UDA korengana na omo chumbe o kitutu cha South era ni yakomo chabna na kimokwe banga abarai kurwa Kenya Kwanza use UDA mweka moche aso muchumbe kurwase ODM okunogo cha kuonereryo muchumbe ito lakini yo maite valini ekarombo ate kiombe na misi togo cha kubetererio so lakini kiombe yaito na misi kurata boigase abarai bechikaniso maite nchendo chinale kubulwe karangerikiane na boto kwari gania bagarai aba abagisiasa bacheko babagusira amagacho no magendro ye kanisa kurende with the time I think na abara babeke condition batenga ya yomarai onye Josephat Amisi twakwariganire kurende gento turarigani mono no muchango go tari gucha kwa SSB na maene mwanchumo ligereria goikera go ndoche mbara bange bagenda toka bagusanga mwana tugeterase emitanda yetu kefanya ribo kurwa nsemo ya babasi bonyankama Esani Catholic anasema yuko ndani hadi mwisho Evelyn Vincent Kenyoru hata korachi semo chira ndanya kwenu areime Nicholas Ogega na Juliet Wajana bana share na Bildad kurwa Nyansongo stage wako tuned. Lena Magoma following you live from Saudi Arabia mpaka mwisho. Victor Omondo Mijenda watching live from Nairobi West tuko pamoja hadi tamati. Victor Omondo Mijenda na ende na ligete chinyinge gabo tuko bele nambuya mono asoko ene kinga mwatu bwatiri ayamase Evelyn na Josephat ndubwate Kuza Awards Kuza Awards itaseni Kendizi TV ne kama kiabo ekikera se mamirania Kuza Awards na nigo togo saba aba bwatani baito banyare ko bekiri gitaseni Kendizi TV ekura nambere ne Eliamis nyoranga kurika ujumbe eyo turiko na chwa besende yonsi ni gutuma na bugutuma mara nyingi bunoko nya alright ego likiri takuza otomase number 15601 Evelyn wagire kura yao ekura nayo wasenere yuwakabona 15601 mwanchumurigana ere number okolikiri takuza oiraniria mabolio oikeli libolio lya gatano alimo oli Kendizi TV asokoboli kunga TV yao nembeyemo nililiye egero nyale gutwakire kurasa bali barasense mu mutandao www.kuzawards.co.ke ogende nsemo ya vote nabo igona bokunyara watikura yabo inenchira moranyale ko bago gotosira na kwene kinga no gende ko bago kogokera emerobuli yari tobo tambe migeta seni Kendizi TV dogwakera ngambia mono mwancho muri ya soko nekia unakwanyala ko bogo sanga amona intwe manye Jumatatu ne emerobuli yonsi ngatwagendere ko bato kwariganira kurwa keto kira chinga kibonechi asaba rikibeto bari twabwatira nako ene kya wikira senchira yo wikira ntoko bakera ngambia mono nyora semerobuli yonsi ya Ndizi TV asesemo ya Facebook na bagatunyara witira Ndizi TV News Digital www.ndizitv.net nsemo ya website ore ya masayemo chinsa 24 weterase YouTube na bogoto bwati buna Ndizi TV News uronyara ko bakwene kiabuna chibichamaniro gichago chira senchira yo bwikirano nigakoro kwa Petra Mukira hiritirana goro kwa Josephat Amisi Alida Mosenere twabwatira na sense mo imenyerero hiritirana Evelyn Osero mbe amana sokwira chinsa chiago toligereria hiritirana Victor Sultano bangi buna butambe iposiku tuzidishenia